Thank you. Thank you. Nak wénten napi mriki né? Balik matakon. Mangkin, Datu. Pantesné beli né buka jani matakon tekén adi ajak dadua ngudiang ada dini di jalanan dalem. Jalan anak istri tiang I Daweg. Nawegan. Nawegan. Ada tiang idaweg jani. Ratu, Sang Ratu Istri sareng kalih Palungguh Ratu. Dados wénten ring tengilem nangé wénten iriki ring Pura Dalem. Apa aling Apa anu swaraja karya ada duwé? Ya. Apa ada gaé? Mawinan titiang wénten ring jabaning dalem, titiang dados juru sapuh, Beli. Oh, DKP itu. Ah? DKP. DKP? DLH. Juru sapuh? Nggih. Titiang widios wantah widyadari kén Sulasih. Duh, lu madan widyadari. Sayuwakti. Widyadari kén Sulasih. Kén Sulasih. Duh, widyadari tuh nulis warga makeber. Langsing. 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 Yang sebelah. Besikan sing ngomong kampid uli swarga. Ayo, iya. Ngeluluk macebuk sangkal mapepelan. Mangkin titiang matakén ring Palungguh Beli, sapasira wastan Beliné, saking napi panegaran Beli mriki? Puniki sebuah kesempatan yang utama tuh. Wénten widyadari bangnan niki Ratu ngelah kurenan widyadari. Pan kaén makurenan ajak widyadari. Ya jual tuh. Ya jujur saja tuh, jujur. Ngiring. Lho. Inggih titiang. Beli sing jada lén madan Rakéyana Sira Patih Madri. Ah, Mahapatih di Puri Kediri Raja. Ageng Widang Kediri Raja. Bener. Gusti Patih Madri. Tuh sing joh-joh ngalih rai. Mumpung dini ketemu jani sing gitu. Di sampun Ratu pacang anggén rabi, makerab-rabi ring puri. Ketemu jani dini. Nggih. Sing beli bin misi ngerayu gombal. Sing misi gombal. Langsung beli to the point. Apa carané, Bang? Bang, Bang, cara. Rawedeng rayuyu rapangsa rabanyak. Artiné? Adéng-adéng ngerayu perkosa banyak. Nyak lo gitu. Mangkin nuwun. Oh? Palungguh beli seneng nak wénten arsa ring sikian titiang kénten. Jagi nganggén titiang rabi. Bener. Jaka dadu ambil pisan du. Eh, poligami. Nganten di nganten itu, gitu. Ajak dua. Ajak dua nganten, di tiang kan pang dados nampah banjar ngundang céléng kaya nih. Mabading tuh. Ngundang banjar nampah céléng. Ah, tuh. Sakémaon titiang wénten pinunas titiang ritatkala makerab kambih ring sikian Palungguh. Gampang. Elah. Elah. Apa alih lu, apa alih tagih? Sing kuang empuk. Nah. Dipanes-panes sih. Men di ujané. Béncél. Yang tai sing kuangan jumah. Adi gitu. Engko siap liu. Ritatkala makerab kambih wénten jeg upakan sambuk beli. Aduh, kecil kayak itu. Upakan sambuk alih. Sayuwakti. Ah, mungkin lu ngalih duang truk, telung truk, aduh. Asiki di tiang ngeras, ate mau niko upakan sambuk mahutama, santunan titiang. Oh, besik mahutama nih. Oh, besik mahutama. Sayuwakti. Anu kéngkén ku pasang. Sampunang dodo beli ngrereh, rika ring jagat Kediri Raja sampun wénten beli. Oh, Delod Puri ya? Ah, Delod Puri. Delod Puri itu. Ah, lho. Ring Kediri Raja, boya tiang wantah pungelan Kediri Raja pinaka panyekjekan batis titiangé men kéngkén beli. Wau karang desa roh rian wah deh madari. Nih, cewek mah maksiat nih. Jalin, jalin. Gitu karung-karung. Ah, karung. Adi karung, dia karung katanya. Nggih, Ratu. Bang Munyi, Bang Munyi. Mara karenga ing ulun kaya mangké, iki kita Diah Larung. Yé, to mara. Dané Gusti Patih uning bahwa Nyi I Larung nih, wé. Ulap, ulap matan cainé kén kecekekan wakéné kéto. Né bai Larung pang tawang cai, sisiané walu nateng jirah pang tawang cai, nah. Kadi rasa, uli mabubuk cepung ngajah ngaleang. Sisian walu natu niki. Beh, yén amoné Listi Ayun ngaén buka jani. Der domoni di jegég goban nyini wéh. Demen nyemak gaé ané maboya-boya, pamatiang manusa tanpa dosa. Dong gaéné soléh-soléh jemak, ngamatiang nak sing ngelah beli. Eh, Patih Madri cai. Kéwala kéto nah, ruakena kuping cainé jani. Nggih. Yén mula cai prawira, lan dini sambung kancut cainé né. Tuh. I Larung sing makiré katapak kotor. Larung nyai bin kudang meter nyai kal nyambungan kancut. Lah, lih. Iki Patih Madri tan mundur setapak. Nah. Pantes nyambung kancut tokon usal yu kamen. Lho. Duh, lebihan munyi kalau mungkin nyambung kancut. Dané Gusti wisésané Rarung sing kéto, sisia sayang. Hah? Larung Nyai Ayu Pukita kueh amoja. Béh, Larung ngiwé. Dia lian munyi Nyai Karang. Yang samangkana pamanika pejah pamanika tadi. Ya. Bunga mati nyi. Wah, enak ya tuh. Laran tuh kayak makai sosok. Iya. Nah. Iya. Ya. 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 Nah. Nah. Nah, Larung. Ya, Larung. Oh, apa-apa kerasa dendam. Kéngkén. Kerasa banyi wé. Mati, mati, cai. Adi bini duk ni. Mara waké nyelempok mundur kadén cai waké bakal kéto. Kéwala kéto. Tonton, tonton penadian wakéné. Iya, woi. Masih lumayan iki. Apa, apa kita kaya mangkin lah enak. Saya agak nyai. Iki sira Patih Madri tan mundur setapak kelawan. Nah, dadi apa, yo? Manjing Sang Hyang Tiga Sakti. Antos yen wakéné. Ah, audang dadi apa nyi? Oh, dadi celuluk. Kita Larung pamanika. Menadi celuluk pamanika kaya. Eh, iya Larung. Né jangan lendi né. Yang dia lendi dadi né. Celuluk né jangan dua. Eh, kita celuluk. Iya Larung né jangan lendi. Mara muni kawisésan kaya mangkin. Dong mara muni kesaktian ini wé. Sing ada wisésa bén ané luungan bén tegahan. Mara bantas dadi raksasa gundul. Cang boleh pidan magundul kalau sing dadi raksasa. Ani apa tadi? Wah, Larung aé kelawaning. Lendi. Larung, lendi. Yén iki kawisésan kaya mangké, lah enak. Tandang larang kaya mangké. Ah, sembungan jadi lakar mati, yai. Masa iya? Alon-alon, Gusti. Aduh, puniki celuluk itu. Ya. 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 Ternyata celuluknya getap nih. Takut-takutan. Ayo. Ayo. Bukan nih. Tadi ya, lé. Ada celuluk. Hei, tuh lawan, kita lawan. Tuh. Bo bakat kawisésan iya, wé. Jangan itu. Kéngké carané itu. Né yén né tunyel mati ya kawisésan. Wah, ternyata tuh misi rajahan. Oh. Akan lebih raga raja. Wah, apa nih? Ayo, apa dia berarti celuluk nih? Eh, Larung aé kaya mangké lah enak karena sekarang tuh gimana? Siapa dia? Ya. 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 Ada. Aduh, magulungan begitu saktiné Rarung. Kalah nih. Apa dari Gusti Patih ngeroyok kegulungan. Eh, aduh, yén buka kéné, lantas jani, Mbok. Guminé gubrug. Aduh, jani kéngkén ban madaya. Jani nunas lah. Nganan ka puri, ka puri, puri, matur. Pasih. Pasih, kasepan. Nganan kasepan. Iya, iya, iya. Oh, angsorang pajalané. Madé rai jua madagdang. Ai, makarasa sing kéto. Sing tawang sisia paling sayang pang tawangnya. Lah jani tangkil ring Ida Hyang Betari. Mapan sing nyidang né nyén nyujur jagat Kediri Raja, pang tawang ia, mapan antek-antek nu liu di jagat Kediri Raja. Singgih Ratu, Hyang Betari durus-durus medal Ratu, titiang sisia makarua tangkil ring ajeng Palungguh Hyang Betari ya Ratu. Oi, wawas karenga ikang manusa nglauk-lauk paring sapa. Kagih! Bali wara kaya inganika. Inggih titiang Ratu. Angkadiang punapa kita nglauk-lauk marikanang saba benalan. Sampun titiang ka kahyangan dalem tu Ratu. Titiang ring jaban dalem kaculuk sareng ipun I Patih Madri. Mayuda titiang rika Ratu, sampun kakaonang titiang ipun Patih Madri ya Ratu. Yogya. Sayuwakti. Lah, yén samangkana atag juga sisian-sisianku prasansa. Mangkin jagi atag sisian Palungguh Hyang Betari kénten. Yogya. Durus-durus masandekan Ratu bang yang titiang atag sisian Palungguh Hyang Betari. Lah. Wataken sisian sira. Walu nataning dirah. Nah, lo. Adin-adin mau jam makejang lo. Ada bang ibanya ini lo, tangkil-tangkil ring Ida Hyang Betari lo. Lenda lendi, jaran kuyang wak sisa wisis. Berangkat. Tangkil-tangkil lo. Iparek lawan sira yang mami. Apa nanu ipang suwa raja karya lawan ke sira makus. Wah, cakeng juga. Ikananing aneluh nesti marang wantening jagat. Mraki. Tangkil-tangkil lo. Walu nataning. Sampun samian sisian Palungguh Hyang Betari tangkil Ratu. Wonten sisianku prasama boya inganika. Nah, sisian Ibu jak makejang. Ruakakena ikanang ling karnanta makeng. Lang jani mirengang kuping nyimbu kedadua. Rengakena sojar sira Hyang Betari. Melang yang mirengang atur Ida Hyang Betari lo. Apa nana ikanang dahat suraja lawan sira makesa. Wipraya sida angrug ikanang Kediri Raja. Kéngkénnya jani nyi pangidang jak makejang ngrug jagat Kediri Raja lo. Angawales ikang susut redayan sira ibun. Pangidang nyen ngwales sakit atin Ida Hyang Betari. Sadurung kita jemujug maring kanang Kediri Raja. Sakonene nyenyai kemu nyujur Kediri Raja. Lah, rehakena kawisesanta kayun. Dini ba jani nyi ngrehang kawisesan nyine lo, pasing pocol, pasing nirda, nyi mlajah mleak jak makejang. Pangkadiang punapa? Sida tan sida warahakena kayun mang. Men kengken lo nyi, ngiring apa sing matur ring linggih Ida Hyang Betari lo. Yatna sisya sayang prasama paya ingane. Nah, sisya sayang jak makejang. Mangke yatna, yatna. Boya ingganika makasami. Lah, oh, tetangian to kaya mah. Nah, bangun-bangun nyi jadi makejang lo. Né adi cara kelinci ikut bojog ya, Di. Pelih numitas ning bojog nénénan. Tunggal kena ikang daya prasa. Tunggalang kedua renyine lo, pang sing nirda jelajah ngeliak lo. Liwus anunggalang ikananing redayan. Lah sumusuk ikananing aksara manggalaning anusan. Yatna kita prasida madewa saya muanging kala. Apan kita sampun paweh panugrahan lawan sira Hyang Nini Bagawati. Mapan jak makejang lo, nak ba polih panugrahan Nini Hyang Bagawati lo. Wenang kita nglingserang ikananing aksara. Dadi bener ning dadi nglingserang aksara lo. Wenang juga kita nglinggihang aksara marikanang awak sami. Dadi masih nglinggihang aksara di awaknya yang makejang. Liwat nunggil ikanang aksara. Sumusuk maring kanang siwa duaran. Wipraya ikanang metuang geni marikanang jelaten tuh. Yatna geni ngabor-ngabor marikanang jelat. Riwus kita nunggilakang redaya tuh. Lah, kita anu tunggal maring kananing telenging pangaskaran. Eleh dak kena nidak tuh. Selepang lariang nying jak makejang lo. Wah, mura-mura ikananing rama. Angkep ikananing sahananing nyama patekaya. Anggo pati banaspati, banaspati. Muang sira iraja pati. Sida ngamertaning awak sariratu. Yanta kita sampun jemujug maring kananging telenging pangaskaran. Lah, lumaku ta kita maring kanang Kediri Raja. Oh, gawe rugi kanang Kediri Raja. Oh, gawe paguyanganing ora, paguyanganing. Sampang kano mangke sira Hyang Mami Bipraya. Wanyukut wal maring kanang telenging pangaskaran. Ayo, Agia Ratu, durus mamargi, Ratu. Sehat kenanya dijani. Wah, juga ingon-ingon sira Hyang Betara. Nam kejangan ingon-ingon Hyang Betara. Lah, solah, baru wontening sira telenging pangaskaran. Bipraya lawan sira sisian-sisian. Lah, jemujug kaya mangke sira. Sira, Kediri Raja, ayo kita mawali maring kanang sira. Yén sing nying idang roh yang Kediri Raja, dosa nyi motolak wali Kediri Raja. Idon, kita amit ajah-ajah lawan sira wali. Idon, ya makejang ajah-ajah ring Hyang Betari lo. Wah. Sama. Riwus ikanang rangsuk ikanang busananira. Riwus apayas-payas dening tirta. Ngadegaken ikananing panca aksara. Sampun Ratu marikanang ancak-ancak Kediri Ratu. Yén subané nyinehan suci ancak-ancak Kediri Ratu. Ayo kita juga. Lila amitasih marikanang kahyangan désa. Oh, yén nunas paresih itu di kahyangan désa. Amita kita sih bipraya sida angarogikanang Kediri. Nunas itu pang nyidang ja nyén ngrogayang Kediri Rajané lo. Apan kita gegelaran tu kananing darmaning pangiwa sakti. Apanya yang makejang? Larang ané madan pangiwa sakti. Lah, yén samangkana lumaku juga. Sadinané mangkin juga tu kita kai. Sampun samian Ratu sisian Palungguh Hyang Betari. Wateging sira ingon-ingon tepresang. Watak juga ikananing bala. Bala waduan tepresang. Sampun samian ngiring Palungguh Hyang Betari. Apa tejo payu kasubuang kita? Sini. Raksasa. Saksana wujud. Wah, ajahan suba kan di Karang Pematihan. Suba. Wah. Kéné. Oh, iya, Ratu, Ratu Gusti Patih mamitang lugra titiang parekan kalih pedek tangkil ring Palungguh Gusti. Durus, durus mau, Ratu. Waduh, iya. Sira Rakriana Patih Taskara Budi. Lén kadi rasa baos dadi di kalan. Durus, durus, Ratu. Wah, satu wijangka diri raja. Dané pinaka taping wijangin dini. Wantah sayuwakti, Ratu. Inggih titiang, titiang Gusti Patih, Palungguh Ratu. Deleng-deleng ribu biji lan sira Raden Patih Kayu Manggih. Wéh, Paman, Paman, parekan aji yuka jagat. Tolih, tolih, di sumadalan bena ni. Titiang, titiang Ratu. Riwus angrangsuk sua Raja Mesra. Mari sampun Palungguh Gusti ngrangsuk kunang busana karang kapatihan. Wih, angob titiang antenang wibawa prabawa swabawan Palungguh Gusti. Lurus, Ratu. Danda, danda, danda. Iya. Cedanin, cedanin sira Tuan Tokoi Mangke. Oi, Ratu, Gusti Patih Palungguh Ratu, yén ring dija indar kami yang linggih Palungguh Gusti. Lan ulun nalungguh maring Catuspata. Malinggih dané di Pempatan Agung. Luir kadi Sang Hyang Catur Muka. Bagus. Mawibawa. Yan samangkana kawingking, kawingking pangadika. Terus mamargi, Ratu. Ngiring-ngiring anggan kami. Nah, inggih, Ratu. Tidak jadi ngiring. Di paksi sawandan. Garaking samudera. Wah! Ya! Ayo, kita tunani payat. Tiang sampun sayaga, Ratu. Terus, terus, Palungguh Gusti. Tuh, inggih titiang, titiang Ratu. Cerakan kumaka ruang sanak kuwi. Inggih, sugra titiang Ratu, napi mawinan majanggelan pamargi Ratu? Luir kadi pucuké kuca ocem tata wedana, Ratu. Ranten ku kapejah dening sira. Nah, Paman, Paman, parekan aji, Paman ajak dadua. Liu, lantas adin-adin manira pejah. Yén ditu, ulianing I Walu Nata. Kadiang punapa kayu mangke? Iring Ratu. Ratu Sang Sinatria patut mabéla pati ring panjak ring jagat duwé. Arin Ratu sampun las palastra kantun Ratu nyeneng. Égarang kayuné Mahapatih Pastika sampun indihin jagat, Ratu. Mabener saturah cerakan umah Guru. Koingkin poing adika. Nggih, titiang jagi ngiring. Pamargin Palungguh Gusti. Tumuju maring alas Dirah. Pacang lunga ka alas Madirah. Yogia. Raina ni mangkin, Ratu. Yén mula kita malu satya. Satya. Pati ring ari-ari duwé. Nah, pinaka pepatih mungkin. Patih. Wipraya tanding yasa lawan sira Wandarja. Takkan mayuda matanding yuda lawan I Walu Nata. Sesa. Hah? Hah? Kowe banyak itu. Nggih. Woi, aja. Ampun, prapta maring jagat Dirah. Ajahan pamargine Ratu, nagel ping loro mengok apisan sampun rauh iriki. Wadi Sang Hyang Marut Suta angpatikanang taru pamargin Palungguh. sing babar rebah ikan. Aduh, perahu, Mario. Ayo, kita tunaning parit. Yén sampun titiang ngiring Palungguh Gusti, kapan titiang pacang purun lempas, Ratu? Wah, pan dahat madurgama. Sayuwakti jagat Madira kalintang madurgama. Ram-ram ikak sabung dala. Sayuwakti kadi gulem jagaté rep-rep, Ratu. Sumurup Sang Hyang Surya Candra Mauli kang mengkeb kadi Sang Hyang Surya katekaning Sang Hyang. Gumeter juga ikak pertiwi tala. Nika taler pertiwi tala kejer luir kadi linuh, Ratu. Nanging, ayo kita mangastapa cerekanku. Man, da sebet, Man. Inggih, Tu. Wah, pan sira duanta sampun purun ring kawisésan sira Walu Nata. Mapan dané Gusti Patih sampun uning didik kawisésan I Walu Nata. Yan kita angregep maring Purwa Désa. Yan ngregep I Walu Nata tongosé kangin. Di mula kangin. Sinembah dening sisiané kabéh. Sembaha kén sisiané makejang. Swéta warnata. Putih lantas warnané. Liak petak aranta. Itu matemahan dadi liak petak. Yan maring daksina kita anglegas. Jani bedelod tongos ngiri. Sinembah dening sisiané kabéh. Dadi melekas tembaha kén pada sisia makejang. Bang warnanta. Barak warnané. Liak abang aranta. Liak barak adané. Wah, pan kita kuar nugraha lawan Sang Hyang Brahma. Polih panugrahan Ida Betara Brahma. Mangkana, mangkana juga maring madya kita lekas. Yén di tengah nyai nglekas. Sinembah dening sisiané kabéh. Sembah kén sisia makejang. Panca warnanta. Nah, kadi rasa mesuang api madan manca warna. Liak manca warna aranta. Liak brumbun adané. Wah, pan kita kuar nugraha lawan Sang Hyang Siwa. Mapan ukudan ini polih panugrahan Ida Sang Hyang Siwa. Nanging sira taskara maguna ten wedi ri kita. Nah, pang tawang nyai dané Gerah Krian Patih taskara maguna sing ja lakar makirig tekén kang. Wah, pan kita anglarang Anesti Analuh Anaranjana. Mapan kegelaran nyainé Anesti Analuh Anaranjana ngeliak kait ini. Wah, wah. Aduh. Amit gunang senjatanku. Nggih, nah, sugro titiang, Ratu. Ambil sarawara pusakan dané anggén mayuda. Wah, ngrego. Gunang japa mantra wah mantra sing ngucap. Inggih kang anggo sarira duwé duaning. Warjana Hyang Hyang Sinembah. Maju. Sang Hyang Tiga Kala Sari. Mateman Sang Hyang Siwa Semua. Manjing maring guntungan senjata. Ayo. Jagi mayuda nanding ini masalah. Alon-alon, Gusti. Yén anu manusia sisian to sira Walu Nata. Nah, yén ada té mirip sisian-sisianing I Walu Nata mirah. Amati-mati wong tanpa dosa. Dong aé ngematiang nak sing ngelah pelih nak buka jani. Merangké rebut-rebut sira. Nah, jani dengan ukudang ini makejang nah. Rebut dané Gusti Patih. Sakondén ngrebut guni patih né golék amah. Walu Nata. Walu Nata diranjué. Wah, kena telinga tu makadua. Béng-béngang kuping nyai buka dua-dua. Iki Taskara Maguna datang ri arepmu. Nané dané Gusti Patih Taskara Maguna. Teka tak ibu kenyani wé. Wipraya ngepet patinta. Sing ja ada lén mula lakar ngematiang déwék nyainé. Saksana! Kadi Sang Hyang Panca Maha. Ayu Teja apa? Surya Chandra Lintang Raganya. Iki sira Hyang Ratu. Wamena semen. Apa sang gawan apa sini manik kanan. Thank you.